Grazie, bentornati in Igon Life Allora, dove dobbiamo fare? Raggiungi Tettolon Tettolon, ok Andiamo Ok, ce l'avevamo fermati poco più avanti qua, ok, ok Ciao ragazzi, ciao a tutti, bella Sì, ciao, ciao Qui Yes To the spari Guarda com'è felice lei No, adesso è triste Questa è sto rumore Madonna Ingresso in sala lounge Devo andare di qua Certo, la seguo, la seguo Ah, sono io che faccio sto rumore Che schifo Oddio E dove fumano gli umani qua? Oddio, guarda Ah, non posso andare, ok No, si fumano anche i neonati umani Oh, madonna Oh, madonna Oh, madonna Oh, madonna Eh, non posso salvare Eh, dopo ti vengo a salvare Se mi ricordo Ok Madonna raga Adattati Oh cazzo Ah ok la melma Oh merda Oh madonna Cazzo Che schifo Ma è morta lei Cazzo si Brutti stronzi E gli altri sono sfuggiti Ehi Vado Cacchio sta melma Non mi fa correre No Cazzo Uno l'ho rotto Narda Cacchio Mori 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 Madonna quanti sono Madonna quanti sono Cazzo Cazzo Un altro teletrasporto? Madonna Ah, vedi che adesso ne ho quattro? Ok Madonna quanti sono Cazzo Ok, oh, cazzo Ah, la Morto? Sì Porca vacca Ah, devo andare sopra, ok Don't put me back in the holster with Kenny I don't even wanna look at him right now Just keep me out I'm the best gun anyway Oh, I'm sorry I didn't hear you That's me Being way better than you God damn Uh oh Ok Easy Oh Qua I'm blue Stupid And should be executed for a war crime Ah Good eh I know I don't sound exactly like that But I'm working I'm working I'm going to go out for a second Go to Heastrape And now they're back Let's fuck them up What? Now I'm going to go out for a second Now I'm going to go out for a second Cazzo, scudo rotto Modonna Modonna So Succa Succa Ok, umani salvati uno Come uno? L'altra volta? Ah, di qua E di qua cosa c'è? Niente, di qua Eh, ci sarà qualcos'altro da prendere Boh Ma se io vado qua, cosa succede? Refugio per umani Oddio che figata, non lo sapevo Vabbè dai, ci sta Bello che abbiano fatto sta roba Oh merda Adesso è chiusa però Raga È chiusa Forse devo andare indietro E poi ritornare lì Proviamo Eh, raga Eh, non va No, dai Ho bugato il gioco E se muoio? Dai, muoio Dovrei ricominciare da lì Ok, devo Ah, c'è C'è un nemico Ecco perché Ma vaffanculo Ecco perché, raga Ma porca troia Devo ritornare su allora Bene Dai, ricarica Ma mi ha ricaricato i nemici? Stai scherzando? Perché mi ha ricaricato i nemici? Non l'ho capita Non so perché mi abbia ricaricato i nemici Non so perché Hey, don't put me back in the holster With the other guns They keep doing mean impressions of me Well, creature's impression Ok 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 Killing these weak fucks doesn't do anything for me Ok, ora posso andare Esatto Mi aveva ricaricato i nemici, raga Non so come mai Ct Ma non è quella che ci ha chiamato No Eeeh Ah Ah beh Non so Non so Non so Ma che cazzo? Non si può sparare a questa? Ma Ma Sarà pronto Tetalon, Tetalon No, voglio Tetalon Ma qui dentro bisogna ucciderlo? Serio? Cos'è sta roba? Boh Oh merda No, no, no Ma cazzo Dove siamo? Che devo fare? Oh madonna Non si può andare Hai ragione Non ho scampo Non la fa Oh madonna Oddio che figata Ma è fighissimo raga Ok, c'è una cosa da fare schifo No, vabbè Più ti avvicini Più diventi piccolo come No, vabbè Ma è bellissimo raga Ma che cazzo Oh Oh Vabbè raga Ma che figata Oh madonna Oh madonna Oh madonna Ma che figata Non cazzo Sì Chi Quello che mi spara forse è... Cazzo! Sono in modo diverso nella prossima Ah, ecco lì! Ok! Cazzo! Dammi il pompa, va! Cazzo! Buon try, loser! Ma nonna, raga! L'ho visto? Siamo a come affronti il prossimo run Contra i tuoi... I stessi demoni, oh merda! Non ho un pillow, non c'è nessuno di un pillow? C'è nessuno di jammies? C'è nessuno di jammies? Lizzy è qui! Cosa? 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 Cosa oohIR! Cosa? oh madonna nooo dio e mo? l'ho visto eh! è lì! è quello qua! porca vacca eeeehm no non lo vedo raga cazzo ok oh merda ah le ho tutta madonna che figata raga porca vacca cazzo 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 sembra un buco di culo esatto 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 andiamo andiamo in che senso in che senso se lo faceva davvero bisognava ricominciare da capo che cazzo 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 ok Ah da qua Ok Vabbè mettiamo la taglia Vabbè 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 E' bello vedere che andate d'accordo Oh Vabbè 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 Dr Vabbè C'è Sì Questa caglia Sì Vabbè C'è D'accordo Vi Dяг censorship D'accordo C'è Vado un attimo a potenziarmi raga E poi vi saluto Ah no è vero non siamo sulla terra Giusto scusate Ok allora vi saluto E ci sentiamo al prossimo game Bella raga